Taamatut qaamaallarujussuarluni. Arfininngormat ima assingusumik Qaqortumi qaamaallarujussuarmat takunnittut tupassimapput. Taamaasaqarnerani panipput qissaseraluarpoq. Tassa immaqa annilaanganerluni aamma taassuma tupakkami nammineq aamma takugami susoqarnersoq. Maani ungataani inuit angallat tusaasinnaasannik ilumut soorlu tamakkuninnga nipeqarlutik taavalu sivisuumik aamma utaqqigaluarlutik. Tassa nutaarsiassanik sukkanerpaasartut. Takunnittut aatsaat siullerpaamik taamak misigisaqarnerarput. Aatsaat taamaattumik takuvugut. Aatsaat taama qanitsigitillugu. Siornatigut takusarnikuuvugut ullorissat anartut. Qummut qiviarami takilerpaat taava una takeqaluni aamma nakkariartortoq qalipaatigeqaluni. Qorsorpaluppoq tungorpalilluni taavalu nuna qanilligami qaamanera nunguppoq. Qaamaallarujussuarpoq. Nuna tungujortumik qaamartippaa. Taava 2 sekundit qaangiummata tarrippoq. Ingerlasoq. Tamatumalu kingorna aamma qanngorpallattoqarpoq. Aamma 2 minutsit missaanni qaangiummat immaqa tussimalluni qanngorpallappoq. Sajunneri maligivarput. Ullorissap anaa Københavnimi GEUS-ip ataani Naturhistoriske Museumimit soqutigineqarpoq. Misissuisoqarsinnaanera neriorsuutigineqarsinnaanngikkaluartoq pisup nalaani iluatsitsinikkut assilineqarsimappat immiunneqarsimappalluunniit takunissaanut soqutiginnilluni Naturhistoriske Museumimi lektori Henning Holst oqarpoq. Ullorissammi anaa Kujataani sumiiffiit ilaannut tussimasinnaavoq. Maanna killippoq. Qaamaallarujussuarmat taava siullermik isumaqarama qummoortarterluni arlaat qaarpalinnerani qaamaallat. Qaamaallanneq sakkortuvoq, sakkortoqaaq tassami isigisinnaasara qaamaneqangaatsiarpoq.